Oke murid-murid, hari ini kita akan belajar tentang menggunakan aplikasi Kelas Dojo di telepon Android. Oke, ini adalah panduan untuk murid sekolah. Jom kita mulakan. Oke murid-murid semua, oke kita mulakan. Oke, langkah pertama, kita akan mau turun dulu aplikasi Kelas Dojo. Oke, yang pertama, murid-murid boleh pergi kepada Google Play yang ada di telepon. Oke, klik pada Google Play dan kemudian type Kelas Dojo di ruangan search bar di atas. Oke, type dahulu Kelas Dojo. Oke, kemudian klik search dan akan keluar paparannya. Oke, dan tinggal klik saya install dan kita tunggu sekejap. Oke, dan kemudian kita selesai, kita klik open. Dan oke, ini paparan Kelas Dojo. Oke, di sini pertama dia ada untuk teacher, untuk teacher, kemudian ini untuk parents. Oke, dan ini adalah paparan untuk student. Oke, nanti kita akan belajar macam mana untuk masuk ke Kelas Dojo, dan ini adalah paparan untuk school leader. Oke, kita akan pergi kepada langkah kedua. Oke, langkah kedua ialah cara murid mendaftar dalam Kelas Dojo. Oke, sekarang klik pada Kelas Dojo. Oke, kemudian murid klik I am student. Oke, klik di sini dan ada dua pilihan. Pertama, kita gunakan QR code. Oke, contoh guna QR code, kita klik OK. Oke, kita klik OK. Dan kemudian kita akan scan QR code yang sudah disediakan, dan lepas itu pilih nama kita yang ada di situ. Dan cara yang kedua, oke, kita akan gunakan teks yang akan diberikan oleh guru. Oke, caranya, oke, kita akan masukkan nomor teks code, kelas teks code. Oke, ini contohnya, di sebelah itu ada contoh kelas teks code. Oke, yang guru berikan. Oke, murid-murid cuma tinggal type saja ataupun copy paste saja dalam ruangan ini. Type saja, oke, code yang sudah diberikan dan klik enter dan pilih nama yang ada tersenarai dalam kelas tersebut. Oke, contohnya cikgu pilih nama Messi di sini. Alright, oke, klik nama Messi dan ia akan terus bawa ke paparan kelas yang Messi telah dimasukkan dalam kelas. Oke, langkah ketiga. Oke, menyimak tugasan dalam Kelas Dojo. Oke, murid-murid di sini, murid-murid kena tengok apa tugasan yang telah diberikan oleh guru. Oke, di sini pertama sekali murid-murid boleh scroll turun ke bawah. Oke, di sini di bawah nih. Oke, tengok kepada arahan yang telah diberikan oleh guru. Oke, di sini cikgu sudah berikan arahan. Oke, di sini arahan yang murid-murid kena baca dan ikuti. Contohnya di sini ada arahan yang kena murid ikut, tonton video dan segalanya. Oke, di sini murid-murid terdapat juga gambar untuk tugasan yang murid-murid kena buat. Oke, dalam contoh ini ialah tugasan dalam buku model yang sudah diedarkan kepada murid. Oke, jadi murid-murid kena buat, ikut arahan yang telah diberikan, dan selesai sudah membuat segala tugasan yang telah diberikan. Oke, tugas murid-murid ialah untuk menghantar tugasan tersebut. Bagaimana caranya? Oke, caranya menghantar. Oke, pertama, apa yang murid-murid kena buat? Oke, murid-murid kena klik ini bahagian activity. Oke, di mana? Klik bagian activity. Oke, klik bagian activity di sini untuk tugasan yang perlu dihantar tadi itu. Oke, klik pada activity di sini. Oke, ya. Oke, inilah klik pada activity dan di sini murid-murid kena klik kepada arahan yang sudah diberikan kepada murid-murid semua. Oke, klik nih dan di sini murid-murid kena mengantar gambar ya. Dan mengantar gambar. Oke, ambil gambar kerja yang sudah selesai tadi dan kemudian hantar semula kepada cikgu. Oke, contohnya sini cikgu klik dan cikgu ambil gambar satu persatu. Oke, ini contohnya muka depan yang sudah cikgu selesaikan. Oke, kemudian ambil gambar, snap dan kemudian send. Kemudian, oke, gambar yang kedua, bagaimana caranya? Klik kepada complete. Oke, klik bagian ini, oke, yang ada butang tambah nih.
Oke, klik di sini. Oke ya. Oke, klik di sini dan pilih foto, dan kemudian ambil lagi gambar untuk muka surat yang kedua. Oke, kemudian ngambil gambar dan kemudian send. Klik butang send di atas ini. Oke, kemudian ambil lagi untuk gambar yang ketiga, untuk muka surat yang ketiga, klik kepada butang tambah tadi dan klik kepada foto. Oke, kemudian ambil gambar dan ambil gambar betul dan cantik. Kemudian klik kepada send di sini, dan kita ambil satu lagi gambar untuk gambar tugasan yang ketiga tadi, muka surat yang ketiga. Oke, kita klik foto dan kita ambil lagi gambar satu kali. Alright, oke, sudah ambil gambar, dan lepas nih tekan hantar. Kemudian murid-murid sudah selesai menghantar tugasan yang telah cikgu arahkan pada muka hadapan muka surat tadi. Oke, seterusnya kita akan pergi kepada langkah yang seterusnya. Oke, langkah keempat, menyimak tugasan yang perlu dibuat pembetulan. Oke, murid-murid boleh semak semula tugasan yang telah dihantar tadi, perlukah dibuat pembetulan atau tidak. Oke, di sini murid-murid kena refresh dahulu murid-murid punya kelas dojo nih. Kemudian klik kepada activity tadi dan lihat kepada soalan yang telah dihantar tadi. Oke, di sini murid-murid kena refresh saja paparan dalam kelas ini, activity ini, dan lihat di sini ada tertera kerja yang telah dikembalikan semula. Dalam ada tulis perkataan draft di sini. Di sini murid-murid apa yang perlu buat? Murid-murid kena klik semula paparan yang draft tadi, dan murid-murid tinggal delete saja kerja yang telah dikembalikan semula. Delete, klik di sini, dan selepas itu kena buat pembetulan dalam kertas modul tadi. Kemudian klik kepada butang tambah ini dan kita ambil gambar semula dengan pembetulan yang telah dibuat tadi. Kita klik ambil gambar dan selepas itu kita hantar. Tapi sebelum hantar kena tulis caption di bawah nih. Tuliskan ini adalah pembetulan bagi soalan nomor 2. Itu contoh yang telah diminta oleh guru untuk betulkan tadi. Tuliskan di sini. Di sini cikgu sudah contoh untuk tulis. Selepas itu selesai dan klik butang hantar. Selesai sudah untuk menyimak tugasan yang sudah dihantar tadi. Adakah ia perlu dibuat pembetulan atau tidak? Kita akan pergi kepada langkah yang seterusnya. Langkah yang kelima, yaitu cara murid log masuk ke dalam kelas yang berlainan. Kelas yang berlainan ini maksudnya ialah kelas subjek mata pelajaran lain ataupun kelas daripada guru yang lain. Caranya murid-murid boleh log keluar dahulu daripada ikon kelas yang tadi. Kemudian balik kepada muka depan dan kita semula menggunakan kelas code ataupun QR code. Type sahaja kelas code yang telah diberikan oleh cikgu tadi. Kemudian kita tunggu log masuknya. Type dahulu, dan selepas itu pilih nama murid-murid yang ada di dalam kelas tersebut. Sudah pilih. Contohnya sini cikgu pilih Fernando Torres. Kita lihat paparannya. Inilah paparan untuk nama murid yang cikgu pilih, yaitu Fernando Torres. Dia akan terima sama juga paparan seperti yang murid Messi dapat tadi. Kemudian dia akan buat kerja latihan yang telah diberikan. Murid-murid semua, sampai di sini saja kita punya sesi tutorial untuk penggunaan kelas dojo. Selepas ini cikgu akan tunjukkan lagi apa lagi kelebihan-kelebihan yang ada dalam kelas dojo. Sebelum kita berpisah, bagi yang belum lagi subscribe channel cikgu, bolehlah klik butang subscribe di sini, like lah video ini dan share lah video ini. Kita akan jumpa lagi pada tutorial untuk kelas dojo akan datang. Kita jumpa lagi. Salam hormat dari cikgu. Selamat ber-PDPR dan
Assalamualaikum dan bye bye.